Аһаҕастык арыгы туһунан биһиги элбэхтик кэпсэттибит. Иһэн-аһаан олохторо огдолуйбут дьон кэпсээнэ араас. Билигин республикаҕа бу арыгылааһын утарыһы охсуһар туох миэрэлэр баалларый? Ити биирдиилээн түгэҥҥэ тугунан көмөлөһөллөрүй? Бу туһунан бүгүн аһаҕастык сиһилии кэпсэтэбит. Ыалдьытым чөл олох общественнай түмсүү салайааччыта Матвей Лыткин. Матвей Иванович, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Эйигин оттон республикаҕа бу чөл олоҕу тарҕатааччы, энтузиаст, пропагандист быһыытынан киэҥник билэллэр. Бу хайысхаҕа эн бэйэн хаһааҥҥыттан үлэлэһэн саҕалаабыккыный? Оттон дьиэтэ бастаан туран ыҥырбыкытыгар махтал, кырдьык бу арыгын утары охсуһуу диэххэ дуу, хамсааһын диэххэ дуу, өйдөөх маннык уустуктук хамсыыр, баҕарбыт курдук саҕарыйан испэт. Мин биир бэйэм 96 сыллаахтан, холобура, отуттан тахса сыл буолла. Ол тухары дьэ бу чөл олох хамсааһыҥҥа сыстан Карл Георгиевич Башарин курдук учууталлардаах буолан, холобура, бу Өксөкүлээх Өлөксөй курдук Саха сирин хаҕа норуотун көмүскээбит учууталлар чөл олох тэрээһини тэрийбит дьоннор баар буоланнар, Михаил Ефимович Николаев курдук бу хаҕа норуотугар кыһаллан чөл олоҕу өрө туппут дьоннор баар буоланнар, бу хамсааһын хайан даҕаны баар буолуохтаах диэн уонна бу олохпут төһөнөн хайдар даҕаны оччотон оччонон алдьатар өрүт эмиэ баар. Ол иһин буоллаҕына бу арыгы курдук хаамай хевилигин алдьата турар уонна албыннык алдьата турар. Бырааһынньык быһыытынан, төрөөбүт күн быһыытынан, Саҥа дьыл быһыытынан хас биирдии дьиэҕэ сыл аайы киирэ турарынан кини бу алдьатыыта ону таһынан доруобуйаны кыра оҕо доруобуйатыттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ эмиэ алдьата турарынан учуоттаатахха, хаамай улахан бу алдьатыы табах уонна арыгы буолар бу күннээх. Ону таһынан билигин бу дойдубут бүтүннүү уустук балаһыанньа олорор. Ол курдук бу анал байыаннай дьайыы ити билигин арҕаа дойдулар бу Европа өттүттэн буоллун коллективный запад диэн этэллэр нууччалыы. Ол өттүттэн эмиэ бу Россияны кэбирэтии, Россияны сирин-уотун былдьаһыы курдук улахан политикалар бара турдахтарына, биһиги чөл олоххо сыһыаммыт өссө улаатыахтаах диэн. Ону тоҕо диир буоллаххытына, бу Россия бэйэтин историятыгар үс аан дойду сэриитин кыайбыт эбит. Ол кыайарыгар биир лиитэрэттэн кыра эбит арыгы иһиитэ. Онтон бу вроде бы 45 сыллаах кэнниттэн кыайбыппыт кэннэ бу Америка холбоһуктаах штаттарыгар туох ылыллан турар былаан. Ол былааҥҥа буллаҕына нууччалары сэриинэн кыайбат эбиппит диэн, онуттан история көрдөрөр. Арыгынан Да, именно арыгынан, табаҕынан уонна туох баар бу куһаҕан низменнэй сыаннастарынан диэн эпти. Онну мин ааҕан бараммын бастаан итэҕэйбэтээм, ол гынан баран ити учууталларбыт Карл Георгиевич уонна бу Углов Федор Григорьевич холобура бу Россия таһымыгар этиилэрэ, кинилэр дакылааттара, кинилэр били научно дакаастаабыттарын көрдөххө, чахчы барыта сөп түбэһэр эбит. Оһуоба бу Сикорскай диэн улахан учуонай үөрэтэн көрбүтэ бу тымныы сиргэ олорор норуоттар арыгыттан доруобуйалара хатарыйыыта хаамай улахан диэн. Ону биһи көрөбүт, это бу хоту оройуоннарбытыгар арыгы алдьатыыта хайдаҕый, уопсайынан Саха сирин далан көрдөххө тымныы климакка олорор дьоҥҥо тоҕон өлүү буоллун, уопсайынан доруобуйа өттүгэр бу табахтан арыгыттан алдьаныы үрдээх улахан. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу хамсааһыммыт туохха сыстаммыт норуоттар иккардыларынааҕы бу арыгыны утары үлэлиир академияҕа сыстаммыт Оксана Николаевич Майоров холобура бу Михаил Ефимович Николаев ыҥырыытынан Саха сиригэр биэһинчэтэ кэлэн барбыта. Ол курдук Михаил Ефимович бу боппуруоһу күүскэ көрөн уонна бу биһи арыгыны кыайыахтаахпыт диэн, чөл олоххо туруохтаахпыт диэн эппитэ олох үрдээх бу туох диэххэ сөбүй? Үрдээх бу фундаментальнай диэххэ наада. Тойтаҕына бу арыгыны кыайдахпытына дьэ чөл олохтоннубут диэхтээхпит. Ол иһин билигин холобура бу бу күннээххэ 205 нэһилиэк Саха сирин үрдүнэн бэйэтин территориятыгар Ил Түмэн нөҥүө арыгы атыытын бобон олорор. Бу маннык регион ханна да суох. Россияҕа бу биһи хаамай итиддик ылсан итиддик дьоммут норуоппут өйөөн эпте депутаттарбыт өйөөн итиддик куоластаан олоробут. Ол иһин буоллаҕына бу аҕыйах хонутаата «Комсомольская правда» хаһыаттан биллиилээх журналист кэлэн барда. Үөрэтэн, разведкалаан барда. Онно дьэти хаста нэһилиэккэ сырыттыбыт. Ол нэһилиэктэрбитигэр холобура сылдьан дьэ көрдө иһиттэ. Сүрүн боппуруоһа туох диэн. Бу арыгы атлана турбута, онно хайдах олорбуккутуй уонна арыгыны боптулар, ол кэнниттэн олоххут туох уларыйда диэн. Дьону барытын кини сиһилии ыйытта, ыйыталаста, оҕолортон да ыйытта, олохтоохтортон да ыйытта. Уонна дьэ үрдээн олох мин көрдөхпүнэ абаран туран хайдах маннык буолуон сөбүй бу Россия территориятыгар бары вроде биир дойдуга олоробут уонна хайдах манна дьоннор маннык өйдөөхтөрүй, дьоннор маннык санаалаахтарый диэн дьиибэргииллэр. Онно билитэн көрбүтүнэн холобура бу дьон үрдээх арыгы суох сиригэр активнай буолаллар эбит. Социально. Ол аата холобура араас түмсүүлэр, араас дьоннор бэйэлэрэ үлэ миэстэтин оҥорон таһаарыылара, аны буоллаҕына буруйу оҥоруу аччааһына, аны оҕо төрөөһүнэ, демография, аны буоллаҕына бу балыыһаҕа сылдьан дьоннор балыыһаҕа холобура биир бөһүөлэк иһигэр биир амбулатория холобура сылга арыгы атлана турдаҕына 600 эбит буоллаҕына, аҥардас арыгы бобуллубутун кэннэ эһиилигэр 300 буолар. Ол иккис сылыгар. Ол аата буоллаҕына бу биһиги билигин олохпутун тупсарарбытыгар үрдээх элбэх үп-харчы эрэйиллэр буолбат да. Ол гынан баран хаамай чэпчэкитик, хаамай борустуойдук биһи олохпутун тупсарар ньымабыт бу биһи куһаҕан дьаллыктан аккаастаныыбыт буолар. Үрдээх элбэх харчы итиннэ бара турар эбит. Ону бу ти үс сыллааҕыта манна ааҕан көрбүппүт, онно Дьокуускай куоракка 6,5 миллиард солкуобай официально бу через ИГАИС диэн ити аппарат нөҥүө атыланан 6,5 миллион солкуобай арыгыга барар. Ол харчыны холобура туохха нормальный бу экономический расклад оҥордоххо өссө алта эбэтэр уоҥҥа төгүллүөххэ наада биир солкуобай. Ол аата 60 миллиард курдугу Дьокуускай куорат сүтэрэр. Хайдыга барыахтааҕын или тохтуур, или таҥнары барар диэн. Ол иһин буоллаҕына билиҥҥи бу уустук экономическай кэмҥэ чөл олох аҥардас туох буолбат, доруобуйа биэрэр буолбатах, өссө экономическай өттүгэр эмиэ үрдээх туһалаах буолар. Уонна кини хаамай хаппыта диэн туох диир бу дьон активнай эбит диэн. Эһи дьоҥҥут хайдах ити оҕолор, онноор оҕолор ыйытар була бу итирик дьону көрөҕөт дуо диэн манна дэриэбинэ. Ону итирик киһини хайдах гыналыгыт. Ону соһуйаллар хорох оҕолор. Биһи итирик киһини көрө иликпит дииллэр. Арай куоракка бардахпытына көрөбүт дииллэр. Ону дигэн кини дьиибэргиир хайда манны буолуй бу атын көлүөнэ улаатан эрэр эбит диэн. Инни буолуохтаах диэн этэр буоллаа диэн. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ бу чөл олох политиката все-таки араас ыарахаттар бааллар гынан баран саха сиригэр арыгыны утары үлэ балачча барда диэххэ наада. Оттон онно биллэн турар бу Россияҕа киэҥник тарҕаммыт Саха сирин олохтооҕо барыта аргыһыт диэн өйдөбүллээх кэллэҕэ дии. Ол урукку өттүгэр баар диэн урук хайдах этэй диэн кэпсэтиигэ холобура ити статистика көрдөрөрүнэн Сэбиэскэй Союзка хаамай үлүһүйэн бу 70-80 сылларга үрдэ улахан бу арыгы атыыта. Бюджет 25% арыгыттан киирэ турбут эбит. Ол онно кырдьык дьэ бу киһи соһуйуох курдук ити юбилейдэр, урукку юбилейдэр хаацкалар диэн көрдөххө. Аһылык да уурар сир суох. Барыта маннык бытыкка буолар. Ол оннук политика. Даже ти биһиэхэ кэпсииллэринэн анал лектордары ыыта сылдьыбыттар. Культурный иһин диэн. Культурный истэххитинэ үчүгэй диэн. Очоҕуна алкоголик буолуох суоҕа диэн. Онну буоллаҕына арыгын буоллаҕына наркотик буоларын быһыытынан культурный допустимый доза диэн суох. Ону буоллаҕына бу Карл Георгиевич Башарин ити быраас буоларын быһыытынан биһиэхэ дэлби кэпсээн бу 19 үйэ саҕаланыытыгар Пироговский съезд ученых врачей буолбут эбит. Түмсэннэр бу туох баар хаамай били улахан ааттаах уоллаах быраастар түмсэннэр съезд оҥороннор Пироговский съезд. Онно буоллаҕына дьэ бу мөккүөр таххабыт дьэ бу төһө арыгын истэҕинэ киһи доруобуйата буорту буолар ду буолбат ду төһө нормаҕа дылы иһиэн сөбүй, төһө норманы истэҕинэ буортулааҕый диэн вопроска эппиэттээбиттэр. Онно буллаҕына олох биир да грамм туһалаах норма диэн суох диэн эппиттэр. Ол эппит буоллахтарына, биһиэхэ холобура бу саха сиригэр олорооччуларга өссө ордук бобуулаах буолла. Холобура биһи тымныы сиргэ олоробут. Ол иһин ити өттүгэр бу саха норуота былыр-былыргаттан баара суоҕа 152 сыл анараа өттүгэр вообще арыгы диэн суох саха сиригэр. Дьиҥнээх били биэ кымыһа арыгыга улаханнык сыстыбакка кэлэн баран бу эмискэ киирэн улаханнык оҕустарда диэппин баҕарабын. Ол курдук биһиги ахсааммыт бачча бачааҥҥа диэри бэйэбит чыыстай ахсааммытынан мөлүйүөҥҥэ тиийэликпит диэн холобура да тикэлии муктарынаан иин тахабы буолуохпутун сөп, ол иһин буоллаҕына ахсаан өттүнэн улаханнык элбээбэккэ олоробут диэн. Дьиҥэр ити демографияҕа бары туох дииллэр Горбачевскай сухой закону үөҕэллэр, наоборот буортуну оҥорбут эҥин дииллэр, ол гынан баран үчүгдүк бурдук анализтаан көрдөххө ити сухой закон буолбатах этэ. Горбачевскай сухой закон диэҥҥэ холобура толон түҥэппиттэр. Инньэ гынаннар студеннартан саҕалаан иһэр киһитэ, испэт киһитэ бары толон ыланнар ол дьаһаамай күндү астара курдук буолан хаалар арыгы. Инньэ гынаннар били нууччалыы эттэххэ пили и язвенники и трезвенники диэн курдук эптэ. Онон булдаана Горбачевскай сухой закон диэн ити кырдьык нормата, объема аччаабыта, ол гынан баран олох бобуу буолбатах этэ. Ол да буоллар ити 2 сыл иһигэр баара суоҕа 1,5 миллион оҕонон элбэх оҕо төрөөбүт. Сэбиэскэй Союз үрдүнэн. Ити арыгы аччааһыныгар. Ол иһин мин билигин холобура бу биһиэхэ саха сиригэр доруобуйа харыстабылын министерствота эмиэ биир сүрүн боппуруоһа национальный проект демография диэн. Онно биир саамай хаччыта суох, хаамай дөбөҥнүк ситиһиллэр боппуруос бу арыгыны аччаттахха демография улаатар диэн. Ити дакаастанан турар. Ол иһин иннэ биһи эмиэ үрдээх болҕомтобутун ууруохпутун наада. Матвей Иванович, эйигин буллаана биһи бу ыҥырбыппыт мээнэҕэ буолбатах, биһи дьигинэ бу аргылааһын туһугар, наркомания туһугар бу уопсайынан дьон куһаан дьаллыктан тутулуктаах буолуутун туһунан элбэх биэриини таһаардыбыт. Онно ону истэн көрөн бараннар бу көрөөччүлэр бэйэлэрэ Матвей Лыткин ыҥырын, кини санаатын истиэхпитин баҕарабыт диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолуо диэн. Ону бу 30 сыл эбитти үлэлээбиккин дии бу салааҕа. Отуттан тахсабыт. Отучча сыл. Уонна бу кэм иһигэр дьэ бэйэн хараххынан көрө истэ сыртаан дии. Төһө уларыйда дьэ? Ол кэмҥэ уонна билигин хайдаҕый? Ити миэрэлэр иин барыта киирбиттерин кэнниттэн. Ити тоҕуһун сылларга үрдээтэ. Роял Бокаҥын диэни мин өйдүүбүн. Оннук ээ. Олох манна Мин да өйдүүбүн. Үрдээх ыччат буоллун, туох буоллун, ити площадь Ленина кырдьык били Майсюк, Елена Майсюк кэлэһэр манна национальный напиток хахалар киэнэ бу пиво Балтика 9 эбит диэн игин диэн эппитэ баар этэ. Онно улаханнык өһөргөммүппүт гынан баран чахчы били туата буолла. Хас киоска, хас туох барыта пиибэ арыгы кырдьык устаһытар диэххэ наада. Онтон онно хоотохо билигин лаппа аччаата, мин ону көрөбүн, ыччат оһуоба туохтаата. Билигин арый арый диэн бу да лаппа хайысхатын уларытта. Чөл олоххо диэн, спорт өттүнэн диэн, фитнес хаддара будук подтянутай, спортивнай эҥин диэн чөл олоххо усенан чугаһаатылар диэн этебин ыччат өттө. Ол гынан баран хим биир билигин ити арыгы атыыта наһаа улахан бизнес, наһаа улахан быгадалаах, кып-кыраһыанатта холобура биир быдыкка хампаанскай уоһэтте хоккобойга оҥорон баран хаскатыллары холобура 5 мөһөөх, 6 мөһөөх болдун холобура. Оччотугар хүддэ улахан дохуоттаах. Онно буорту буолбат. Иннигинэн бу арыгы бизнеһэ хүддэ улахан обороттаах буолан, дьон араастаан дьэ киитэрейдээн дьоҥҥо хайдах гынан тиэрдэбит диэн. Холобура билигин ити 1 марттан тугу боптулар. Сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолорго энергетик. Энергетик иһигэр составыгар арыгылаах. Ол ис хоһооно буоллаан ити Эпиппи курдук дьону ыччаты бастаан били арыгыга тардар, зависимостька киллэрэр, сыыйа-баайа. Кыраттан саҕалаан. Бастакы рекламнай хардыыта арыгы атыытын киэнэти билигин энергетиктэр буолаллар. Ол иһин буоллаҕына уоскуйар табыллыбат. Билигин ыччаттарга сүрдээх элбэх өйдөтүү үлэтэ барар наада. Холобура, хайдах гынан норуоту албын, албын, норуот албыннатан киирэн биэрэр дии буоллахытына, олох кыра эрдэхпититтэн. Хас билигин холобура Саҥа дьылга хампаана суох ыал хас ыал баар диэтэххитинэ олох аҕыйах буолуо. Үксүлэригэр хампаан хайаан да традиция быһыытынан итинник киирэр эбит. Арыгы албыннанан киирэн, бырааһынньык быһыытынан кэлэн остуолга кэлэн тос гына тура түһэр диэн. Онно буоллаҕына сорохтор испэппит гынан баран хим биир чэ традиция быһыытынан ону киинэлэрбит буоллуннар, радио буоллун, хаһыат буоллун, туох буоллун, средства массовой информации үрдээн олох уопсайынан арыгы бизнеһэ дохуотун 10 бырыһыанын рекламаҕа угар. Ол реклама буолла итирдигити энергетик быһыытынан, киинэ быһыытынан, киинэҕэ холобура билигин мин хороҕор эти өйдүүр буоламмын көрөбүн, онно үрдээн аллабын. Хайдаман главный герой хайаан да табахтыыр уонна арыгылыыр. Куруук тохтоло оҕолох. Урук кэм эпизодтан эпизодка оҥоһуллар курдук буолар этэ, онтон билигин көрдөхпүнэ олох тохтоло суох. Табах да табах, арыгы да арыгы. Ити буоллаана барыта реклама, киинэ уһулларыгар хаччы наада. Ону хаччылаах дьоннорун буоллаана бу арыгы оҥорор дьоннор хайаан даҕаны ол бэйэлэрин туохтарын бренд арыгыларын, пиибэлэрин, табахтарын рекламатор буоллахтарына, ону спонсордаан, хаччылаан ол киинэ төһөнөн үчүгэй, төһөнөн киэҥ араҥаны хабар даҕаны кинилэргэ атыылары үчүгэйдик барар диэн. Ол иһин буоллаҕына ити курдук ньыманан олох нэһилиэнньэни бүтүннүү уонна дьэ арааһына ити бырааһынньыгы билигин ааҕан иһиппэккин. Аннык. Күн аайы бырааһынньык буолла. Холобура батсаабынан көрдөххө күн аайы ким эрэ төрөөбүт, ким эрэ хайаабыт, ким иһэр киһиэхэ повод күн аайы көстөр. Ону буллаана били мен билигин туохтары кытта эмиэ алтыһааччыбын иһэн олох алкоголик буолбут дьону кытта ону билигин ити Шичко ньыматынан эмтээһин баар. Ол ньыма буоллаҕына ис хоһооно сытар туохха. Бу киһиэхэ бу арыгы дьаат буоларын убедии гыныахтаахын. Онтон буоллаҕына нэһилиэнньэҕэ буоллаҕына билигин көрдөхпүтүнэ арыгыны дьаат курдук көрдөрбөт. Именно бырааһынньык кэрэһитэ, бырааһынньык настроениены көтөҕүүтэ туга. Итиннэ биһиэхэ холобура үрдэ арда маннык мифтар бааллар. Тоҕо дьоннор арыгыны иһэллэрий холобура ынньанаары, үөрээри көтөөрү, юбилей буоллун, хабаайба буоллун, туох буоллун. Онно барытыгар дэтирдик албыннатан киллэрэн иһэр. Ол киллэрэн баран дьиҥ-дьиҥэр ис классификацията бу спирт наркотик буолар. Онон киһи уже аны бэйэтэ ылларда даҕаны аны дьэ һылтах ходьур. Ол һылтахпыт буолла күн аайы эбиллэ турар. Ким эрэ өллө, ким эрэ тилиннэ, ким эрэ төрөөтө, бултуйда, массыына ылла, сууйда, үөрэххэ киирдэ, туга барыта олох арыгыта буолбат. Урукку өттүгэр олох оннук күүскэ этэ. Билигин кэм арый тохтоон эрэллэр, өйдөөн эрэллэр, онно дьэ бурдук передачалар наадалар элбэх. Дьон өйүгэр олох киирэн. Ити кэлин бу арыгы хааччахтааһына буолбутун кэннэ үрдээх элбэх били прессаҕа буоллун, телевизорга, радиоҕа кэпсэтии бөҕө буолла. Ол онно дьон били истэннэр, ол иһин бу нэһилиэнньэҕэ тарҕанар. Онон бу ыҥырбыккыт үрдээх үчүгэй. Уонна дьон холобура биирдиилээн да буоллар наадыйар буоллахтарына ол олох наада холобура. Киһи барыта эмтэнэбин диэн үүрбэт. Ол иһин бурдук хаама сылдьан, көрө сылдьан передачаны маннык иилэ хабан ханнары кыратык мин биир бэйэм оннук сылдьан эмиэ арыгы дьаат эбит диэн тохтообутум холобура. Тохтуом мин вообще эмиэ испэт киһи спортсмен буоллаҕым дии. Культурно дьэ бырааһынньыкка иһиллиэхтээх диэн өйдөбүллээх. Онтон дьэ ол били туоха общество трезвости дьэ туохтаан кинилэр лекцияларын истээн кэлэ бара бурдук көрөн истэн бараммын дьэ кырдьык хөп көтөллөр эбит диэн. Онно дьэ убеждение киирэн итэҕэйэн кырдьык маннык эбит диэн бу биһи мин доруобуйабар туох да үчүгэй аҕалбат. Холобура аҥардас кэргэним миин куруук туохтуур. Эн наар биири этэҕин диир. Ол гынан баран ол биирбит туох буоллаҕа дии. Чахчы буоллаҕа. Холобура, биир үрүүмкэ буоккаттан 10 000 мозговой клетка өлөр миэнэ холобура. Мин ону истэн бараммын олох этэргэ дылы. Ол күнтэн уже все. Биир да үрүүмкэни испэппин диэн бэйэм бэйэбэр тыл биэрбитим холобура. Ол курдук холобура дьон туох-туохтаах, тиийиэхтээх итинниккэ. Бу дьаат буоларын, бу миин мин доруобуйабын алдьатарын, туох да үчүгэй аҕалбатын билэн онтон дьон аккаастанар. Аны булланы Матвей Иванович энэттин ити культурнай иһии онно культурнай иһээччи диэн суох ити сыыһа өйдөбүл диэтин дии. Оччотугар иһээччи диэн кимий? Бу холобура дьэ бырааһынньыкка, бырааһынньыктан бырааһынньыкка иһэбит биһи испэппит ээйин дииллэр. Эбэтэр буллаана холобура үлэ нэдиэлэтэ бүтэрин де күүтэн-күүтэн баран пятница киэһэттэн хагалаан холобура өрөбүл күннэрин атаараллар да бэһиэлэйдик. Биһиэхэ маннык тест бар ити Шичко ньыматыгар. Если пятница бүтэрин кэтэһэҕин, ол киэһэ кафеҕа бараргын кэтэһэҕин, эн уже хэрэҕэдийэхтээхин. Эн уже зависимостька киирэн эрэҕин. Хеп. Холобура бырааһынньыгы кэтэһэҕин, ханна эрэ көрсүһүү буоларын кэтэһэҕин. Онно хайаан да буокка баар буолуохтаах, ханна кыһыллыбыт балык баар буолуохтаах, шашлык игин диэн. Оннукка уже ону ханыыр буоллахына, ол аата уже бу арыгы эйиэхэ организмҥар туха зависимостька эйин киллэрбит. Ону эбиһээт ол олбуор түгэҕэр төкүнүйэ сылдьар, ол уже последняя стадия диэбит курдук. Даже онтон дьоннор өрүттэн тахаллар. Эп ити Шичко ньыматынан. Ол гынан баран ити культурно иһэбит диэччилэр дьэ бу билигин буруйу оҥоруу боллун, туох боллун. 89 бырыһыанын буруйу оҥорууну культурно иһээччилэр оҥороллор. Нормальный буддук көстүүмнээх, чуйбаат үлэлээн хайаан баран, итирэн баран дьэ, дьэ ол дьон оҥороллор. Онтон ити автовокзал таһыгар сылдьар олох алкоголик буолан хаалбыт дьоннор барахсаттар кыахтара да суох, сэниэлэрэ да суох, тугу эрэ уоран, хантан эрэ булан испит эрэ киһи диэн. Бу наркотик була, ол иһин кинини ыҥыра турар. Онтуутун ханнараары, ол тугун ситиһиннэрээри ититик буолар эбит. Онтон культурнай иһээччин үлэлиир, дьэ массыыналаах, туохтаах, кэлии барыы боҕо туох бо ол оннук сылдьан ол зависимостька уже киирбитин билбэт. Эн пятницаны кэтэһэр буоллаххына уже вопрос үөскүөн сөп диэт. Бырааһынньыгы кэтэһэҕин онно хайаан да арыгы баар буолуохтаах диир буоллаххына уже культура уже суох. Аны буллааны культурнай иһии диэн өйдөбүл олох хомуйа. Испит киһи наоборот культурата үтэр. Мин хоҕуруу сылдьаммын улахан профессордарга вопрос биэрэн турабын. Лекция буола турда. Тоҕо мин ону наһаа диибин, тоҕо буруйу оҥоруу барыта баргылаан баран. Билигин интернет арыйын эрэ ханна өлөрсүү буолла, ханна кыргыһыы буолла, охсуһуу буолла. Бу хасырда эмиэ ити олох маһанан охсуһа сылдьалларын көрдүм. Холобура итинникке барытыгар биир дьэ этэллэр, быһаараллар. Бу киһи оннук гыммыт, бу киһи маннык сыыһа гыммыт, итинник только арыгы туһунан кэпсэтиппэттэр. Инне биир эрэ условияны хуоханы ханаат. Арыгыны ылам истин, ол дьоннор охсуспаттар, өлөрсүбэттэр, айдаарсыбаттар, арахсыбаттар. Иннирик элбэх бу негативный биһи обществобытыгар бар проблемалар арыгыны ылам истэхана хуох буолан хаалаллар. Ону буллаана дети именно культурно хагалыбыт, культурный иһэбит, үчүгэй закускалаах, үчүгэй обстановкалаах. Ону ким тимме собриология үөрэҕэр эмиэ үчүгэй баар этэллэр. Без разницы дииллэр. Үрүмкэ арга кутулунна, алкоголик иһэрэ дуу, культурно здоровый киһи иһэрэ дуу хим биир. Иккиэн иһэллэр диэн. Иккиэн итирэллэр. Дьэ ол процесс хайдаханан бу зависимостька киллэрэн баран кинини хас сылынан бу киһи доруобуйатыттан тутулуктаах, төһө темпэлээхтик иһэриттэн тутулуктаах, төһө бэйэтэ бурдук бэйэтин төһө хааччахтыырыттан холобура. Но ылларда даҕаны уже дьэ барар, процесс барар. Ол иһин баллааны итиннэ ити балыһаҕа киирэн аҕыйах бириэмэҕэ тохтууллар. Ол гынан баран бу өйүгэр, санаатыгар арыгы дьаат диэн өйдүүлүгүнэ тохтообот. Хим биир онноор бу автобуска айаннаан иһэн бытыкка тыыһыр бат. Холобура бу сумка иһигэр бытыкка тыаһаатаҕына онтон хобуоттанан били эмтэммит киһи онтон хобуоттанан дальше арыгылы баран хаалыан сөп. Оннук туохтаах. Бу холобура эн холобургар ити өйдөөх киһи бу ити тон аргы сүүһүрдэр суоһун билэҥҥин бу куһаҕан эбит диэн холоро тохтоотоҕун дии. Онтон бу киэҥ араҥаны хайдах оннук ыҥырабытый? Хайдах өйдөтөбүтүй? Отучча сыл үлэлээтим хэпти. Онно бу ааспыкка Айсен Сергеевичка мунньах буолбута Совет по развитию физкультуры и спорта диэн. Онно дьэ бу массовай спорду хайдах өссө сайыннарабыт диэн. Ону Карл Георгиевич Башарин наук медицина доктора биһи талбыт үрдээх күүскэ этэн турар. Тамахтыы-тамахтыы, арыгылыы-арыгылыы нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанар буоллаҕына бу киһини биһиги чөл олохтоох диибит дуо диэн. Эт. Ону ылланы кини этэр фундаментом диэн наада. Самой базовой частью бу чөл олох трезвость диэн.